Maremu, keni hibe ga ni lasli ŋa salji yemmen dangani sallen noxondi. A salji ŋa a ra nta bonno ti sikka ŋa ga na sallen noxondi. Xa bal a wajabinte ɲaana kamma, a maxa bogu salle ke noxo, maxa danxana xoyen kita nanti xosondi kita. A ga na danxana xoyen kita nanti xosondi kita, ken bire ŋa na ya baka salle ke di, a na daga salji laga. Saljin xa a gujandi hinu ŋa, hinu dandantona. Wa geli ken noxondi, kebe ga bogu killun pilli di. A ɲa tanji ɲa ba, a ɲa joxo daga bange ɲa ba, a ɲa hanke ɲa ba, ma ken tana ŋa. A wa noxondi xadi, tanji ŋa ma joxo ndagaye ŋa, a ga na bogu ti dingire, a ɲi hibi ga ti ladan bugura ŋa. Ma bugura xendi ma ken tana ŋa. A wa geli ken noxondi haqile ŋa na bogi kamande ŋa. Yani haqile ke imma na ɲa a turi fereng. Maxa hona sabo haqile ke na haqile na xuyi. Ko misalen da ga na xenxe, ma ga na xiti, ma ga na sire. A do hibe ga ken kun moxon dambuya. A wa geli kun xani, hibe ga saljin gujana xenxo. Xenxo na saljin gujana, sakati xenxo be, an ga daga manga yole a noxondi. Xenxo be, Alla an tandu seda, hibe ga na tintanga an ta tunu. Sere be xa ga na xenxe, misire noxondi, an xenxe manna ɲole xenxo noxondi. A ɲa misire ŋa, a ɲa misire nte la ɲa ba, a wa jabi nan kamma, an nan daga salji laga an nan cagay. Hala ke ŋa na ɲa an ciginde ɲa ga na ŋa xenxe, manta xunte ɲa ni ma, an ca xunte ɲa ga ni. Amma sere be ga ma yole xenxondi, xo sere be ga tigono. A ɲa kebe hibe ga an karo ŋa, an ŋi seda. Hibe ga na sigi an kara, an ŋa bakka seda. Ken kamande ŋa, ken tigoyen ta ɲaana sabu ŋa, an ŋa tele salji laga xadi. An salji ke, a sere ɲaana ma bono. Xo kebe ga ri hadise noxondi, wala bangandi kane. A wa gelli hinu benu ga saljin bonondini, a yani na ɲogontiye ɲiga. Xo kebe ga ri Jabir bun Samata hadisen di, Alla ga na dunga maxa. Alla faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, yigo ɲalli kattana tirindi. Nandi yala o ra way salji lagana, o ga na ɲogontiye ɲiga ba. Bi mana o ra way salini, o ra way sageno salli jinu ŋa ba, o ga na ɲogontiye ɲiga. Alla faren ti a ti yo. Xanu wari xaru baraje.